hteˇ te leh, nawˬ hui k'ai leh, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-o. Awˬ pa, Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˇ hui htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ awˬ tan htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ peuˬ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ tuˬ, g'a dawˇ nyi leh, g'a gu henˇ leh, g'a hto piˇ g'a maˍ piˇ ve yoˬ.